Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem xebz ddar. Ssarameɣ la recette ara wen-id-ɛeǧben. Walit amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d, Allah ibarek, yeffeɣ-d d axfifan. Kkremt ad t-id-txedmemt i tmeddit-agi, ncallah. Nekkini ad t-id-xedmeɣ s le Thermomix, kunwi xedmet-t-id s le pétrin neɣ s ufettus. Dagini akka i twalam xedmeɣ 250 millilitres n waman imuẓɣlen, 250 millilitres d'eau tiède, une cuillère à soupe de levure boulangère, dagi rniɣ-as taɣenǧawt-nni tameqqrant n truniya, la levure-nni n uɣrum. Dagini rniɣ-as 250 n lfarina, akka i twalam, 250 grammes de farine. Dqiqa ad t-id-swejdemt, surtout ma teḥma tkuzint. Dagini ad s-rnuɣ 250 la semoule fine neɣ extra fine, 250 grammes de semoule fine ou extra fine, une cuillère à soupe de sucre, taɣenǧawt-nni tameqqrant n sskeṛ, taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n lmelḥ, une cuillère à café de sel, les graines de nigelle, rniɣ-as sanuǧ, dagi rniɣ-as tlata tɣenǧawin timeqqranin n leḥḍa, trois cuillères à soupe de lait en poudre. Ma ur tesɛam ara, rnut-as à la place, xedmet-as un yaourt nature. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-rwiɣ akken i waḥed 2 à 3 minutes. Voilà, dagini mi i yerwi akkenni ar 5 dqayeq s le pétrin, ǧǧet-t akkenni à peu près 5 minutes, neɣ ɛerwet-t akkenni s ufettus. 5 minutes après, dagini rniɣ-as à peu près 60 grammes de beurre mou. Dagi rniɣ-as udi, ad yili am la pommade, xedmeɣ-as 60 grammes n wudi à la fin. Ensuite, ad teǧǧemt ad d-yali, akka i twalamt. Dqiqa yuli-d, takuzint-iw teḥma. Dagi ad ɛeddiɣ ad t-digaziɣ. Voilà. Dagi ma tebɣamt ad txedmemt snat, xedmet-d snat d timecṭuḥin, nekkini xedmeɣ-d yiwet meqqret. Dagini tellement xedmeɣ-as-id leɣri, bac ad tt-mesleɣ, ur ɣ-id-tuɣal la pâte. Ǧǧiɣ-tt akkenni sufella le plan de travail akkenni testeɛfa akkenni 1 à 2 minutes, uɣaleɣ-d ɣur-s, akka i twalam dagini mesleɣ-tt. Dagi ṭṭfeɣ-d lkas, serseɣ-t akka di tlemmast, bac ad nexdem, akka i twalam le début la vidéo. Xedmeɣ-tt-id akken d tajeǧǧigt. Dagini ad tt-tgezmemt ɣef rebɛa, akka i twalamt, après kul tarbeɛt-nnes tɛawdemt mnaṣef. Hatay dagini ad tɛeddim ad tt-id-txedmemt akka i twalam di la vidéo. Par contre, dagi ilaq ad tt-tḥemẓemt mliḥ, ma ulac akk la cuisson ma ad tcuf, ad d-fsint. Ilaq ad tt-tḥemẓemt akkenni bien. Dagi ṭṭfeɣ-d le jaune d'œuf, awraɣ-nni n tmellalt, afarreẓ n tmellalt. Xedmeɣ-as ciṭuḥ uyefki, neɣ ciṭuḥ n lqahwa, ciṭuḥ la vanille, ur ken-yettraḥ ara. Dagi ad tesɛeddim akk akkagi sufella alkul. Ensuite, ad teǧǧemt diɣenni ad treposer à peu près 15 minutes, dqiqa ad d-tɛawed alluy. Faut la laisser reposer une deuxième fois, à peu près 15 minutes. Voilà, on le laisse de côté. Dagi xedmeɣ-as sanuǧ, dagi xedmet la décoration i wen-yehwan. Dagi rniɣ-as ǧelǧlan, akka i twalam, i tlemmast-agi-nni. Yella uberkan akked ucebḥan, c'est un mélange. Nniɣ-d xedmet la décoration, xedmet akken i tḥemmlem. Voilà, dagi ad tt-nerr de côté. Ad tt-neǧǧ diɣenni ad d-tali. Mi d-tuli, ad tt-nerr au four à 200 degrés. Ilaq ad yeḥmu lfur-nwen. La cuisson à 200 degrés, à peu près 15 à 20 minutes. Ça dépend le four-nkent. Mi twalam sufella akkagini yewwa-d, dayen, ha-t-an amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d ay acek-it. Nniɣ-d ma tebɣam ad txedmem snat timecṭuḥin, neɣ ad txedmemt akkagi yiwet meqqret. Nekkini xedmeɣ-tt akken meqqret. Voilà amek i d-yeffeɣ xubz ddar, yeffeɣ-d ay acek-it, ur ẓid ara, win iḥemmlen tiẓeṭ ad s-yernu ciṭuḥ n sskeṛ. Nekkini akken twalam xedmeɣ-as juste taɣenǧawt-nni tameqqrant n sskeṛ. Tebɣam ad s-txedmem alamma tlata tɣenǧawin n sskeṛ. Dagi ad t-id-kkseɣ i lplaṭu-yagi-nni i wakken ur ɣ-id-ixeddem ara l'humidité. Ad t-yewwet ubeḥri. Ma ad t-id-tekksemt, tɣummemt-tt qbel s uṭercun. Akka ur d-nniɣ ara ttuɣ. D wamek ara tɛeddim ad t-id-tebḍum. Xeẓremt amek i d-yeffeɣ, Allah ibarek, yeffeɣ-d ay acek-it. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ad wen-id-iniɣ ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Ncallah kul seggas ad tettuẓumem s ṣṣeḥḥa d lehna. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nneɣ, s tezmert-nwen.